Voilà. Venga, venga, hostia! Aupa! Un Suédois, si, Nils, mais si! Je sais qu'on avait pris déjà et qu'on était en train de faire. Mouvia, opa! Olha, mas que desse um carinho de valor, não é isso? Porque você não morreu. Olha, well done, well done, well done. Well done, well done. Opa, Mouvia! Llegaremos com uma pata jamón. Well done, well done. Well done, mate. Well done, mate. Well done. Well done, well done. Come on, come on. Allez, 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 allez. Il a tenté, il a tiré avec les couilles.